nkauj muam nraug nus, niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv zoo koob zoo siab yuav coj nej sawv daws mus saib tus ntxhais Neev Xeeb Khaj nyob rau Luam Phaj Npas xyoo 2018 no, hais tias nws tuaj mus saib rau lub qhov tsua nyob rau ntawm niam dej Nab Khoom thiab Vij Cab sib tshuam ntawd. Tuaj mus saib ntawd ne, lawv ho ua zoo li cas ntawd nej cov nyob deb nej ho tsis tau pom los hnub no kuv mus pom, kuv mus thaij tau lawm, kuv yuav muab tso rau hauv no rau nej sawv daws tau saib laug caij laug nyoog los pab saib hais tias nyob deb lawm xav pom ne nws zoo nkauj npaum li ntawd, nws mus saib mus ua li cas thiab li cas ntawd nej sib cog saib mus. Kuv yuav coj nej saib mus ntawm thaum tuaj mus rau thaum rov qab. Ntawm no yog lawv tab tom ua txoj kev lom zem tos txais tus ntxhais Neev Xeeb Khaj. Cov ntxhw tim no los kuj yuav tuaj tos tus ntxhais Neev Xeeb Khaj ib yam nkaus thiab. Tuaj lawm ntag nawb, lub sij hawm no yog lub nkoj tab tom yuav los nres ntawm no ntag nawb. Tsoom sawv sab tim no yog tsoom nom tsoom tswv nyob rau ntawm lub moos Paj Us. Cov tid kuj muaj tub ceev xwm lawv ua kev saib xyuas kom txhob muaj teeb meem nrog tus ntxhais Neev Xeeb Khaj tuaj thiab. Kuj muaj tsoom nom tswv coob leej ntau tus, muaj niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub zos Paj Us uas yog ntawm tus niam dej Naj Khoom thiab Vij Cab sib tshuam no tuaj coob leej ntau tus tuaj mus tos txais. Tsoom saib sawv daws ua siab ntev tos tib pliag nws yuav tawm los lawm. Tus caub moos moos Paj Us ntawm no yog tus tab tom yuav sia txoj phuam no, ho tus kho kho txoj phuam no rau nws yog nws tus poj niam. Cov no yog cov nom tswv tuaj nram Luam Phaj Npas tuaj. Tsoom tub ceev xwm tuaj nram Luam Phaj Npas tuaj, kuj muaj cov nyob pem no tuaj mus tos thiab. Tus Neev Xeeb Khaj tus thib ib yog tus no na, tus sawv tawm plaws los ua ntej ntawm no. Tus thib ob yog tus lawv qab no. Neev Xeeb Khaj nws muaj xya leej, muaj tus thib ib mus txog rau tus thib xya. Tus los ntawm no los kuj yog ib yam thiab. Zoo nkauj tiag tiag, caj yiag ntxiag, dej ncauj nyias ntsais, tawv muag ob txheej zoo nkaus peb Hmoob ib txwm hais. Tus no yog tus xub thaib ntawm xya leej ntxhais. Sawv daws ho soj qab mus saib seb tus Nees Xeeb Khaj nce mus saum no ne yuav mus ua li cas ntawd, kuv mam soj qab rov qab lawv qab mus thaij kom nej tau pom hais tias mus txog saud ho mus ua li cas ntawd. Cov ntxhais Nees Xeeb Khaj tuaj txog ntawm no, lawv tseem sab sab tseem tuaj sawv zaum ntawm no so hws. Ib pliag zoo qhov sab lawm mam li nkag mus ua raws li kev cai dab qhuas. Tus ntxhais Nees Xeeb Qhaj zoo nkauj npaum li no, yus saib tus cwj pwm tus xeeb ceem lo lus los yeej, lo lus lub ntsej muag los yeej zoo tshaj plaws thiaj tau los ua ib tug ntxhais Nees Xeeb Qhaj. Tus nej pom tab tom hliv dej ntawm no yog tus caub Moos Mees Paab Us tab tom mus hliv dej rau saum tus ciav kom los mus ywg tus mlom, yuav muab cov dej ntawd coj los mus ywg rau sawv daws kom ua sawv daws noj qab nyob zoo, dej ntshiab kom tau txais, txhuv huv kom tau noj no. Thaum tus caub Moos Mees Paab Us mus muab cov dej ywg rau tus ciav saum no tas lawm, tus ntxhais Nees Xeeb Qhaj kuj coj mus, nws kuj mus hliv dej rau saum tus ciav, yuav cug cov dej ntawd coj los ntov rau cov neeg saib sawv daws kom sawv daws tsuas muaj hmoo. Lees caaj hais tias lawv mus ywg dej li ntawd muab cov dej los ntov rau sawv daws tag, tus ntxhais Nees Xeeb Qhaj kuj tau tawm los li nej pom ntawm no. Tus ntxhais Nees Xeeb Qhaj nrog rau tsoom nom tsoom tswv sawv daws kuj tau los thaij duab ua pov thawj hais tias sawv daws tau tuaj sib pom sib ntsib, tau tuaj ua raws li kev cai dab qhuas, tau thaij duab ua ke li qhov nej pom ntawm no. Kuj muaj tsoom tub ceev xwm, tub peeb zeej tuaj mus saib kev ruaj ntseg rau tus ntxhais Nees Xeeb Qhaj tuaj ncig xyuas lub qhov tsua Thab Tij zaum no. Tus yawg no los kuj tuaj zaum ntawm no tos tus ntxhais Nees Xeeb Qhaj ib yam nkaus li thiab. Tos tos npau taws tag qhov muag liab ploog li nej pom no. Hais lom zem ua si. Dhau ntawm no lawm tus ntxhais Nees Xeeb Qhaj kuj mus rau saum lub qhov tsua saum no. Saum lub qhov tsua no muaj ib co mlom ntau ntau, yuav mus pe yuav mus hawm kom pov puag ib tsoom niam txiv kwv pej xeem nyob rau Luam Hmoob Npas kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum mus ua kev cai dab qhuas tag lawm kuj tau nqes rov qab los li no. Nqes los txog qhov no yuav nqes mus rau hauv tus ntug dej Naj Khoom, yuav hla tus dej Naj Khoom no mus rau tim lub zos Paj Us, yuav mus ua kev cai dab qhuas thiab yuav mus khi tes Nplog hais tias npas xis tag. Lam caaj ntawd npas xis tag lawm yuav tau caij nkoj rov qab. Yog li ntawd kuv thaij los txog qhov no xwb, kuv yuav tsis mus thaij ntxiv lawm. Thov zam txim hais tias kuv coj nej tsis mus saib thaum hauv paus mus txog thaum kawg nawb. Ntawm no lawm tod kuv ho yuav piav txog thaj chaw tseem ceeb nyob rau ntawm tus niam dej Naj Khoom thiab tus niam dej Vib Cab sib tshua ntawm no. Ntawm no kuj muaj ntau yam tseem ceeb xws li muaj lub qhov tsua los mus rau toj roob hauv pes zoo zoo nkauj li nej pom ntawm no, tuaj txog thaj chaw no kho siab khuav. Thiab tsoom laus neeg nyob rau ntawm no lawv kuj hais tias nyob rau qhov ntawm no nws yog Nkauj Ntsuab lub hleb. Tsoom neeg laus lawv sawv daws kuj hais tias thaum Nkauj Ntsuab tsis tau lub ntiaj teb no lawm, Nkauj Ntsuab muab Nkauj Ntsuab lub cev tso rau ntiaj teb, yog tso rau ntawm lub hleb no. Nws muab tso rau ntawm no lawm ces nws ntsuj plig mam rov qab nce mus rau saum ntuj lawm. Tiam sis kuj tsis paub tias nws yog li cas tiag. Tus dej Vib Cab, peb lus Hmoob hais tias Vib Cab, lus Los Tsuas hais tias dej Nab Us, nws ntws tim lub qab tsua tim no los mus rau ntawm no. Ho tus dej Nab Qhoom nws ho ntws sab pem no los mus rau ntawm no, cia li sib tshua lawm. Tus dej Naj Khoom nws nrov nrov ib sim neej. Zaj dab neeg no tej zaum nej tau hnov lawm, tiam sis mas kuv yuav thov muab piav me ntsis nyob nyob hais tias vim li cas dej Nab Qhoom ho daj, dej Vib Cab ho ntshiab. Kuj hnov tej laus muab piav ua dog dig, tiam sis kuj tsis nco meej nco tseeb nco kom tag. Nco qee nqe tau hais tias tus dej Naj Khoom nws yog txiv, tus dej Vib Cab nws yog niam, ob niag ntug toj ntug pem los mus sib ntsib. Yog li ntawd, tus dej Naj Khoom nws los mus nws pheej tham hluas nkauj, pheej tham hluas nkauj los mus lawm. Yog li ntau ntau hnub los nws los tsis txawj txog. Niam dej Vib Cab nws rau rau siab ntso los lawm. Nws los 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 ua cas tsis pom dej Naj Khoom los mus ntsib nws rau qhov twg li. Ces nim no dej Naj Khoom los mus ntsib rau ib co lom sab dawb hau. Ces dej Naj Khoom txawm nug cov lom sab ntawd hais tias, lom sab, nej los ne, nej puas pom kuv niam dej Vib Cab puas tau los? Cov lom sab ntawd hais rau dej Naj Khoom hais tias, koj niam dej Vib Cab ces peb ntsib los lawm ntev nawb, peb ntsib, peb los los peb plaub hau dawb tag li no tiag. Yog li ntawd thaum dej Naj Khoom hnov hais li no lawm, dej Naj Khoom thiaj li tsoo ciaj tsoo tuag, tsoo toj roob hauv pes, ua dej daj tag nrov tag los li no tiag. Zaj dab neeg kuv yuav muab piav me ntsis me ntsis me ntsis nyob nyob li no rau nej, txawm hais tias tsis tag li tus paub lawm los thov zam lub txim pub kuv thiab. Yog li ntawd kuv qhov clip video yuav los txog txij no xwb, sib ntsib dua nawb.